Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Waqila kul ass ad nxeddem les vidéos ɣef izumal-agi. Yugi ad ɣ-ixḍu lhemm. Xaṭer les vidéos n wayen yelhan, nekni ur tent-nettaf ara, ur nezmir ara ad tent-nexdem. Ḥaca lehmum. Ass-agi nebɣa akka ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ. Ɣef wid akk inɣan, i tenɣa, par exemple, i yenɣa udabu n Lezzayer-agi, ɣ-iḥekmen akka, ɣ-yesserwan lhemm. Yeɛni, yettuɣaḍ lḥal, yeɛni, ma nwali ay atmaten. Des fois qqareɣ-as, est-ce que d ṣṣeḥ? Kunwi yettamnen, yeɛni, ayen sellmen s Ṛebbi-agi, est-ce que d ṣṣeḥ d Ṛebbi i ineqqen neɣ d lɛibad i ineqqen? Des fois, wellah, ar ttwehhimeɣ. Je me pose la question, ay inselmen iqbayliyen, sfehmet-iyi-d yiwet lḥaǧa. Lmektub-agi, par exemple, est-ce que d Ṛebbi i yettarun dɣa d ṣṣeḥ? Neɣ d lɛibad i yettarun i yiwen, ad t-rren anda sen-yeɛǧeb, ad s-xedmen akken i sen-yeɛǧeb. Wellah, ara inselmen ar bɣiɣ ad fehmeɣ. Init-iyi-d, wagi umi teqqarem akka Ṛebbi, s taɛrabt Allah, ad teqqarem d netta i ixeddmen kullec. D netta i iketben, même aktab. Ṛebbi yesɛa stylo. Kul iḍ s teqriḥt. Yeɛni, ma yella Ṛebbi-agi yesɛa stylo. Allahu taɛkum ɛendu qalam, rraṣaṣ, yekteb. Nnas les idées. Ikteb i wigad i d-yettlalen d acu ara sen-yeḍrun di ddunit-nsen. Init-iyi-d yiwet lḥaǧa. Par exemple, wigi akk i tenɣa Lezzayer. Am Ɛebban Remḍan, am Ceɛbani, am ur ẓriɣ nekkini, mačči yiwen, c'est-à-dire ad t-id-nadder. Am Smaɛil Yefṣaḥ, am Ṭaher Ǧaɛut, am Lwennas Meɛtub, am Ɛmiruc, mačči yiwen uqbayli i iɛeddan deg ufus ifassen izzayriyen. Llan wiyaḍ, yeɛni, d ayen kan aql-i ɛyiɣ ciṭuḥ, uma ad wen-ten-id-sitiɣ akk aṭas, aṭas. Est-ce que, init-iyi-d, d Ṛebbi i sen-iketben, neɣ d Ṛebbi i ten-yenɣan? J'aimerais bien savoir. Après, ad wen-d-iniɣ acuɣer. Bɣiɣ ad ẓreɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ Allahu-agi-nwen, yeɛni, lukked lmektub-agi-nwen, est-ce que fell-aneɣ kan nekni s Leqbayel i yexisti, neɣ yexisti ula fell-awen? Ad wen-d-fkeɣ un exemple. Un petit exemple. Cakib Xellil, netta d Udeḥduḥ n Adrabki-nni, ukren-d imelyaren d Aɛraben, ukren-d imelyaren. Ad tleɛliɛen. Rnu-yas Xaled Neẓẓar d terbaɛt-is. Ad tleɛliɛen. Rebrab tewwim-t ar lḥebs. Un exemple. Tewwim-t ar lḥebs kan akka, d idrimen-is. Wac d acu yexdem? D tamacint i d-yewwi. Tewwim-t ar lḥebs. D Ṛebbi i t-yewwin ar lḥebs, neɣ akka i s-yekteb Ṛebbi? Wigi yekteb-asen Ṛebbi ad akren, yerna ad ɛicen di Marikan, ad ɛicen di la Suisse. Ah, ya Ṛebbi-agi n Waɛraben ziɣen takit ixeddem lpisṭu, ah. Bla Ṛebbi ara ixeddem lpisṭu. Ad d-nini, par exemple, Rabeḥ Deryasa. Ḥaca, yeɛni, mačči d ametlat i d-mmetleɣ ɣef Lwennas Meɛtub. D acunteur nsen. Ihlik wwin-t, ur ẓriɣ ara anda. Lwennas Meɛtub iṣwani iman-is weḥd-s, asmi t-wten s rrṣaṣ. Ulac wi d-igren, Lezzayer-agi ur tettekki ara akk. Deḥmani Belɛid, c'est un grand chanteur que je connais, que je remercie, que j'apprécie. Asmi as-gezmen aqejjar-is, yella wi d-igren, ur t-wwin ara ɣer winna. T-wwin ara t-ṣwanyen di l'étranger. Meɛna llan ugad-nsen, ttawin-ten à l'étranger. Maɛlic. Meɛna, amek i teḍra i uqbayli? Yenna-yak yiwen, wellah, ad wen-tt-id-ḥkuɣ, yerna ad temmtem i teḍsa. Yiwen yesɛa aqjun. Ihi aqjun-nni, yeɛni mi yezɛef, yečča tameṭṭut-is, tameṭṭut n wagi, temmut. Yečča-tt, temmut. Neɣ amek i qqaren akkenni s teqbaylit, neqqar-as yečča-t uqjun. C'est-à-dire, ikerrec-itt, ikerrec-itt, temmut. Ma aqjun-nni ur yemmut ara, donc il n'est pas enragé. Mais ikerrec-itt, temmut. Asmi i temḍel tmeṭṭut-nni dayen, ttruḥun-d lɣaci. Ttruḥun-d lɣaci, yesteqsa-t yiwen-nni, ya Ṛebbi, acḥal n yergazen i d-iruḥen ar taddart-agi ass-agi? Acu akka yellan ɛni? Yenna-as yiwen, yenna-as lɛar, Ḥmed Aberkan, umi temmut tmeṭṭut, dɣa ttruḥun-d ad ɛezzin, puisque c'est Ḥmed Aberkan yettwassen, tu vois. Ttruḥun-d ad ɛezzin. Dɣa yiwen yewweḍ ar ɣur-s, yewweḍ ar Ḥmed Aberkan, yenna-as, Ḥmed Aberkan, yenna-as, annect-agi lɣaci k-yessen akk, agad Ṛebbi, ruḥen-d akk ɛezzan tameṭṭut-ik. Lɛar, a xuya, chapeau. Yenna-as xaṭi. Yenna-as Ḥmed Aberkan ur d-ruḥen ara ad ɛezzin. C'est-à-dire ur d-ruḥen ara ad d-fken, ad d-ɛezzin les condoléances. Yenna-as ruḥen-d ad sawmen aqjun-nni. Sawmen akk aqjun-nni, parce que bɣan akk ad t-awin bac ad yečč tilawin-nsen, ad mmtent akk. Da netta kunwi a Leqbayel, akkagi i tgam. Yeɛni ur ẓriɣ ara ma tfehmem-iyi-d, yeɛni. C'est-à-dire yiwen yesɛa aqjun, yečča tameṭṭut-is, mbeɛd tameṭṭut-nni temmut, mbeɛd lɣaci ttazzalen-d, ttsawamen aqjun-nni bac ad t-awin, ad nɣen akk tilawin-nsen. C'est une solution. Ur ttruḥun la lḥebs, la Ɛmer Buzwar. Yečča-tt uqjun, temmut, ad iruḥ ad d-ibeddel tayeḍ. Surtout imɣaren-agi n ddeɛwessu. Donc, ayɣer i wen-d-wwiɣ taqsiṭ-agi? Nesɛa Crif Mellal. Nekk ar ɣur-i yella Lwennas Meɛtub, yella Crif Mellal, yella Ferḥat. Wigi kan i d l'image uqerruy-iw ar ass-a n wussan. Kecmen daxel n wallaɣ-iw. Je vous cache pas, même gma-s n Crif Mellal, on discute akka de temps en temps par téléphone. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, c'est-à-dire, argaz i wen-d-ifkan, i wen-d-issulin la JSK, tufam-tt-id amek i tt-id-tufam, amek i tt-ǧǧan, amek i tt-ḍeggren, amek i tt-rran, iruḥ-d Crif Mellal. Yerra-yawen-tt-id d JSK, wwin-t ar lḥebs. Wwin-t ar lḥebs, ar ass-a n wussan, atan en grève de faim. Ulac yiwen usupporter la JSK-nni n Crif Mellal di lestad ara iɛeggḍen libérez Crif Mellal. Meqqar, axi wwin-awen-id Lǧazayruna. Wwin-awen-id Lǧazayruna, ad leɛben dinna, lukan d Muzembiq, neɣ akk d acu lklub-nni wen-d-wwin akkenni. Lklub-nni akk n tmesxir akk. Ahan rẓan-awen akk lestad-nni, ccah ur tekkrem. Ma ttamnen medden aɛraben, wa ida ɛuribet xuribet. La Kabylie, deg wasmi ttkumasin ttɛerriben, teqreb. Isaffen qquren, iɣeẓran qquren, ttjur qquren, terɣant. Ulac d acu ara d-iqqimen. Nnif iruḥ, lḥerma truḥ. Ulac d acu ara trebḥem s yis-sen wigi. Wagi ad ken-weṣṣiɣ, aɛrab, ma tufiḍ yeɣli, fell-as ɣas ɛeddi ad tawiḍ lajer n Ṛebbi. Aɛrab, ma tufiḍ yeɣli, fell-as ɣas ɛeddi, rkeḍ ddin n Ṛebbi n baba-s, ad tawiḍ lajer n Ṛebbi. Surtout ma kecm-ak-id tamurt-ik. Nekk cfiɣ asmi ttruḥun znuzun qeḍran. Asmi ttasen, wellah ar cfiɣ. Asmi ttasen, gganen lfusi, gganen n'importe où. L'essentiel, ad awḍen tilawin-nneɣ. Parce que ẓran irgazen akk ttruḥun msakit xeddmen s lebɛid, yerna ttruḥun à pied, ttruḥun anda yebɛed, lweqt-nni llan cṭuḥ iviluyen-agi, win izemren yettaɣ ivilu. Nutni ttprofitin di tlawin-nneɣ, ttruḥun-d ar tuddart, ad ttkellixen, wa yettawi-d lmelḥ, s winat, s uɣyal, s teɣyal, mačči d iɣyal, s teɣyal i ttawin lmelḥ. Wa yettawi-d akk yeṭṭef jnag, ur nemɛin ara. Lqeḍran beaucoup plus. Qeḍran-agi yuɣal-aɣ di tmurt taqbaylit iḥeckulen i wayennat, ur ẓriɣ ara. Mazal-iken tettamnem akk s ccɣel-agi, iḥeckulen. Iḥeckulen-agi llan kan di tmurt taqbaylit, teẓriḍ, ulac-iten akk anda. Kra n wanda n Leqbayel llan iḥeckulen. Ad truḥeḍ tura lǧiha n Rrif, di Lmerruk, d axeṣṣar, sumnen-ten s iḥeckulen, d ayen ur tettamneḍ ara. Ẓriɣ d acu mi qqaren iḥeckulen, xaṭi. Aḥeckul, c'est un poison. Ḥader i s-teqqarem aḥeckul ad iɛawen tameṭṭut ad terbu, aḥeckul ad iɛawen argaz ad izweǧ, aḥeckul ad iɛawen taqcict ad d-tawi lbak. Ẓriɣ belli xeddment iḥeckulen bac ad d-awint lbak. Ẓriɣ belli xeddment iḥeckulen bac ur yettezwaǧ ara wihin, bac ur tettezwaǧ ara tihin. Mais c'est pas possible, c'est pas vrai. Wagi iqerray-nwen kan, d aɛraben i wen-ixedmen akk ccɣel-agi. Ça n'existe pas. Ruḥet ad txemmem scientifiquement, ad txemmem s les sciences, ad txemmeḍ s leɛqel-ik, akken i k-id-ifka uxellaq-ik, akken teqqareḍ keččini. Uma nekk d baba i yi-d-ifkan, nekk ur yi-d-yesleḥ ara Rebbi. Parce que jamais ufiɣ-d Rebbi, ṭṭseɣ akked yemma. Baba kan i d-ufiɣ pour l'instant. Voilà. D asemmiḍ, agad Rebbi, nekkini aql-i ad truẓuɣ aqerruy-iw fell-awen, ad wen-sfehmeɣ, bac akken ad ken-sseɣreɣ, a Leqbayel. Tettɣaḍem-iyi, deg wacu i tɣaḍem? Nekk aql-i ffɣeɣ, nekkini aql-i d amɣar tura, d ayen iɛeddan, ɛeddant fell-i, aql-i d ačemɣar tura, aql-i ttkemmileɣ ussan-iw. Yiwwas kan ad tsellem Ḥmed Aberkan iɛedda, c'est tout. Mačči yettɣaḍen, amek tgam? Tittint-nni tettettum. Tittint-nni tettettum, ttḥiriɣ nekkini. Sliɣ-as yiwet tikkelt, yiwet taɣect n Lewnis Ayt Mangellat, ɣas nettaɣ-itent, negguma ad necfu. C'est vrai, ɣas nettaɣ-itent, negguma ad necfu. Wagi d aqbayli, ayɣer? Ayɣer ayekki, ayɣer? Ayɣer ɣas nettaɣ-itent, negguma ad necfu? Ayɣer nettaɣ-itent deg wannect-agi nekkni? Ayɣer i ntettu ayen i ɣ-yuɣen? Pourquoi on oublie vite lmeḥna? Igad Rebbi, kan ad twaliḍ, aql-i 67 sna tura, ayen i d-sɛeddaɣ i tmurt taqbaylit, yerna jamais tettuɣ. Nekkini mačči am kunwi, nekkini cfiɣ i kullec. Kra n wayen n diri iɛeddan ɣef uɛrur-iw, neɣ iɛeddan gar wallen-iw, neɣ i d-ikecmen ar imeẓẓuɣen-iw, sliɣ-as neɣ walaɣ, neɣ ḥkan-iyi-t-id, ata toujours daxel uqerruy-iw. Jamais ad ttuɣ. Jamais, wellah, ama i d-tawiḍ Madonna, les BM, les gratte-ciel, i d-tawiḍ les IGH, i d-tawiḍ, i d-tefkiḍ akk ddunit kamel. Ad ɛiceɣ akken bɣiɣ, lameɛna deg yiḍ ttefriwseɣ mi ara d-ttmektayeɣ. Thennaɣ ara, ayɣer? Parce que ur tettuɣ ara. Mačči d lɛebd i tettun, idammen-iw akka i gan. Ih, acu ara xedmeɣ? Ad beddleɣ idammen, ad xedmeɣ lpitrul. Akka txedmem kunwi. Idammen-nwen d lpitrul kunwi. Idammen-nwen d aman. Awa, ur tessawḍem ara ad ilin d aman, ah. Wallah, ma tessawḍem, parce que l'eau, c'est la vie, lpitrul i tkeṛṛust umi yettwaxdem. Mačči lɛebd. Takeṛṛust xas temmut, xas ur tesɛi ara lpitrul, temmut, ḍegger-itt ad txedmeḍ tayeḍ, mi lɛebd ma yemmut, bqa ɛla xir, ma txedmeḍ-as i lpitrul i lɛebd. Ẓriḍ anda ad d-yeggri. Axxam iqewqawen. Voilà, ay atmaten, juste kan akka ciṭiṭuḥ-agi, ma ulac uɣilif, une pensée ɣef Mellal, han en grève de faim. Aḥeqq Rebbi, ay atmaten, ceggɛen-iyi-d la photo amek yuɣal di lḥebs, yiwen l'avocat i tt-id-iceggɛen. Ak-iqqar a Dda Ḥmed, ɣiwlet, ɣiwlet, ɛeggḍet, jedbet. Je demande à tous les makistes, ad ken-ihdu Rebbi, leɛnaya-nwen, xedmet-d des lives fell-as, siwḍet-tt anda, siwḍet-tt ar lmuḥal, teqsiṭ-agi i s-xedmen akka i urgaz-agi, tmuḥeqranit-agi. Ha? Ayɣer ay inselmen iqbayliyen? Ayɣer i txeddmem annect-agi? I widak akk i ssawḍen ar wannect-agi, ayɣer? Ayɣer? D acu wen-ixdem? D acu? Yusa-d yessuli-d la JSK, ha? I yebɣa udabu amesbaṭli, i bɣan akk iɛerbuben, inselmen n waɛraben ay tterkḍen. Parmi eux, ugad yellan di tmurt taqbaylit. Ah, kksen-t. Kksen-t bac, acḥal, teẓram acu JSK i gar ɣur-sen? JSK i gar ɣur-sen. D leɛǧeb. Ẓriɣ d acu d aqbayli ar ɣur-sen? Aqbayli ar ɣur-sen d arxis. D arxis mi ttaggaden-t. D arxis, aqbayli ar ɣur-sen d arxis. Ilaq ad, ur ẓriɣ ara nekkini, ad t-rekḍen, ad t-weqmen, ad t-ssimsen, d wagi umi semman nutni aqbayli. Akk ad as-tiniḍ ana aqbayli i waɛrab di ttaḍsa fell-ak. Aɛrab ḥaca ssamɛin d lmalaykat. Aɛrab ur nesɛi laṣel. Ɛer abi. Ha? Ɛer abi, d lɛer n baba. Ur yesɛi ara, yesɛa laṣel, yesɛa lḥeqq, aqbayli, mmi-s n tfamilt, yesɛan aẓar di tmurt-is, ur t-yesɛi ara ass-agi. Tettwaḍem ay iqbayliyen. Axi lmut temmutem. Kkret-d meqqar a ddin n Ṛebb. Kkret-d, aql-aken-id tekrubim. Aql-aken-id teččam times. Kkret-d. Acu tettraǧu? Ayɣer nekkni ma d-nekker acḥal iberdan? Ah, axi nettwat. Nettwat, nekcem ar lḥebs. I umbeɛd? Ixaf laṣel-nneɣ. Aql-aɣ d irgazen, aql-aɣ d imudiren. Nekkni Ṛebbi aqbayli ur yettak ara afus, Ṛebbi-nneɣ d aqbayli ur yettak ara afus fell-aneɣ. Akken yebɣu yili. Ur ttamnet ara s win-nsen. Ur yettak ara afus fell-asen nutni. U yerna awen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa kan, a sidi, tineslemt-agi, Lqur'an Lkarim-agi-nwen akka, s wass teṭṭerṭurem Remḍan-agi, lɛid-agi n yiẓẓan, tuḥreq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen, a wid yettamnen akk s wannect-agi. Ur ẓriɣ akk acu ara wen-d-iniɣ akk. D acu d-trebḥem s-yes? Acu d-tewwi taɛrabt ar ɣur-wen kunwi? D acu ara wen-ixdem Ṛebbi kunwi? Ad ken-yawi ar ǧahennama, ad ken-yesserɣ d imudiren, u ad tesserɣem di ddunit, mačči di laxert. Tura, tura ad terɣem akk, axaṭer tenkerm iles n lejdud-nwen, tenkerm laṣel-nwen. Ha? Ad tettabaɛem iɛerbuben. D acu ara k-d-yefk waɛrab? D acu ara k-d-yefk mmi-s n Ɛuqba neɣ mmi-s n Bexta neɣ yelli-s n Bexta? D acu ara k-d-yefk? Acu ara k-d-yefk? Il a quoi? Ha? Acu ara k-d-yefk? Akit a ddin n Ṛebb, akit. Akit. Irgazen-nwen, arraw-nwen, ara ten-ttawin ar leḥbus, susmem. Yerna kunwi meḥsub, ma tettxemmimeḍ ɣef mmi-k, mačči lḥebs i telliḍ, neɣ? Ma tettxemmimeḍ ɣef umeddakel-ik yellan i lḥebs, mačči lḥebs i telliḍ ula keččini. Pire que lḥebs. Ma tleḥḥuḍ s lxuf di ddunit, yeɣleb lḥebs. Netta meqqar atan il est protégé. Atan yečča yeswa, i keččini, en tant que son âme, ma tettergigiḍ, ma d-ruḥen akka win ula d kečč. Am tyemmat-nni yettrun akken kul ass meskint. Agad Ṛebbi. Kkret a Leqbayel, kkret. Neɛya, kkret, ih. Kkret, je dis pas pour la violence, mais kkret. Kkret-d yiwwas, ɛeggḍet, jedbet. Manifestation générale, ddin n Ṛebbi deg yemma-s tmurt-agi ad truḥ neɣ ad d-tawi. Atan truḥ, attan ur d-tewwi ara pour l'instant. Kkret ahat ad d-tawi. Ah, ad tḍergem akkinna, allez. Allez au diable, ddin n Ṛebbi-nwen. Ma kunwi d irgazen.